Йӧзсӧ нимтӧны кад арталысьясӧн. Найӧ бура да стӧча тӧдӧны, кымын кад мунас кӧлеса вежӧм либӧ мӧд удж нуӧдӧм вылӧ. Буретш тайӧ куштӧмлуныс и вайӧдӧ, шуам, автобусъяслӧн торксьӧм расписание дорӧ. Пассажиръяслы ковмӧ дыр виччысьны колана маршрут. Пассажир не должен, как говорится, страдать от ожидания. Пассажир вылӧ автобуслӧн техническӧй торкалӧм некыдзи оз вермы мӧрччыны, тайӧ оз вермы лоны. Компаниялӧн бура ладмӧдӧм удж — тайӧ и ас кадӧ котыртӧм маршрут да шуда пассажир, коді оз пинясь, мый ас кадӧ автобус эз во. Комиавтотранс пырӧдчис «Производительность труда» нацпроектӧ. Велӧдчӧм бӧрын овмӧсын вежисны уджалан ног, выльмӧдісны оборудование да чинтісны транспорт дзоньталӧм вылӧ кад. В этом году мы планируем закончить тот участок, с которого и зашли в проект. Таво ми помалам проект, мый подулын выльмӧдам нефазъяс. А та бӧрын, чайта, чинасны рӧскодъяс, бурмас йӧзӧс новлӧдлӧм. Нацпроектлӧн нӧшта ӧти участник — республикалӧн аптекаяс. Тані медводз пӧрадокӧ вайӧдісны складъяс, а артмис нин видзтыны 200 миллион шайт. Зачастую мы даже сами не понимаем, где мы можем найти резервы, которые дадут улучшение. Овлӧ, мый ми ог аддзӧй, кӧні вермам видзтыны сьӧм. А миян со тадзи артмис. Складъясын ставыс куйлӧ вӧлі быд пельӧсын, и тӧвар чукӧртысьяс уна кад вӧлі видзӧны, мед ӧтилаӧ ставсӧ ваявны. Унджык кадыс мунӧ вӧлі оз тӧвар чукӧртӧм вылӧ, а жыръясын сійӧс корсьӧм вылӧ. Сыктывкарса йӧв завод нацпроектӧ веськаліс колян вося арын. Удайтчис нин выльмӧдны йӧв кисьталан линия. Быд смена бӧрын нуӧдӧны сідз шусяна производственнӧй анализ. Бережливое производство дало нам инструменты, которыми мы в данный момент пользуемся. Бережливӧй производство подулын ми велӧдім уджалысьясӧс, быд уджалан места вайӧдім стандартъясӧдз, став ковтӧмторйыс миян бырис и колис сӧмын коланаыс. Национальнӧй проект вынсьӧдлісны президентлӧн тшӧктӧм серти квайт во сайын. Могыс — кыпӧдны производственнӧй ӧдъяс быд во. Республика пырӧдчис тайӧ уджтасӧ колян во. 11 овмӧсын эмӧсь нин кывкӧртӧдъяс, на пӧвстын Комиавтотранс и Коми дорожнӧй компания. Чередын Кофе Плюс, Пригороднӧй да Промтехинвест котыръяс.